Tapasada rohata martangyang mahita. Mauliate Tuhan di sebahon rohanami tuadopanmu, di ragam ni paso-paso nang pinasahamu di ngulunami, marhahipason, jala marhagugod dohami, roh hami sianakay nganan nami ganuk. Marpungo hami di bagasan joromon, nemarsoba mamuji ho Tuhan marhite parmingguonon. Nang tangihonon nami mahatam nagabebohal ni partodion nami, uka maroha ng pikiran nami, jalamian mahatami di bagasan rohan nami marparbuay di ngulo nami si ganupari. Pinargoguan ni Todim parbadia, margogo mahami Tuhan, mangulahon na hobar tulomo ni roham. At tong pasahatami ma parmingguon namyon, parsobaw nami, dohot tangiang namyon, holang ni bagasan guan yanak mo Tuhan Jesus Kristus. Amin. Horas ma dihita. Di hamuna kamanami na nami nang saluhu na hita na marpungu di bagasan joroon, songoni nang nadibagas na ganuk na madohoti parmingguonon, tatangihon ma hata ni debata na gabejamita di minggu tasadarion ima minggu okuli na dibuat sian buku Lukas bidu 10 mamuka may sian ayat sada saha rodi ayat sia songonon ma hata ni tuhata tapayuti hutma adong mana ro ujui pabuahon tuibana taringot tu aka halak Galilea na diduruson silatus do mudar nasida gebesaor tuna pinelehon nasida. Jadi ni na Jesus ma mangalusi nasida na diagam rohamuna do pardosaon ni halak Galilea martibakon saluhut halak Galilea ala songoni diahap nasida hudok ma dihamu daon anggo somuba rohamuna lasongoni do hamu mago muse manang nadiripu hamu anggo na 10 halak na mate ditinggang palas-palas na di Siloam parsalaan sian sude pangisi ni huta Jerusalem hudok ma di hamu datung anggo somuba rohamuna lasongoni do hamu mago muse dungi dihatahon ma upamaon adong ma disada halak hau ara na sinuan na tuporla anggurna jadi Roma ibana mangalului parbuena hape dang adong jupaksa gabenin na mamadok siula porla anggurna nunga pola patolu tauton auro mangalului parbue ni hau araon lasso jupang tabamay aha pola magopota noi bahenonna alay di dokima mangalusi tuan nami loas may di sisa taunon asasanga hupakur humaliang bonana mabahen napa tusi anggiat olo marparbuay tujuluanon alay anggo soada tabaon ma ima sahana hurian itu hatang na hinaholongan di bagasan goan ni Kristus Jesus adong go sada cerita songonon macaritai di sadatiki patupa pertanyaan di jabu-jabu anggo di masa pandemi ondang adong be di jabu bae nate sebelum masa pandemi do iya jadi Roma karuas tu jabu ni nama jabui pertanyaan non adong masa halak sada ina nama dok tudongan na tahe parjabun apalah pertanyaan luang jabu na tu holomba yai gatin yang lapun ni jabu naon asa songon na torang ni daon nina golak berengon ina tudongan na di samping jadi Roma dongan na sampingon I sing I ti rohi dia inarohana ale senyum huelusian no ni na taon sutung muruk ai boto tong urado tersinggung iya iya tahu mamuseng tunai di sabola kirina bereng cuy dia apalah pertanyaan meja ni tu boleh dilapun apa subuh gati gabi golak ni dang terjahabian no bibelor ina jadi Roma na di samping naon mangalusi dah buka jo kacamata mi nina ay dang sadar ina taon natong ipake do kacamata ribin ay tung siang pei be pasti golak do berengon na
Ibu buka joy dah kacamata ni, dah, dah. Ai bawa orang kacamata aku nak, ina museng go, babuka mak, ina. Ibu kematok kacamata. Dah tiur dah teh ina, ai do dah, ai susah dah reda. Ai kacamata re benda golak datong, ipake dah, ina mah. Jadi hamu akadongan sen baritai, olo do hita jolmaun di ngoluta siganu pari, itor hatok menghakimi halak. Menuduh hakurangan na hape dangadong sa siktong na hurang di ibahanakan di halakon alay justru di diri na do na adong na hurang rupani songon na pakai kacamata hitam na kiningan molo pamake kacamata hitam do hita sude na tabereng ko gabi birong do si sata salahom mahal hape hita do na dong na hurang ala cara pandang tape mamereng ganup halak baasing to kurang tikos gitu. Iya. Jadi adonggo manang piga hal nanaeng si sulik kita tadi dirita ahamai asaboy jupang hamubaon songon topik ni minggu okuli sadarion namadok marhamubaon ni roha asa unang mago bertobat supaya tidak binasa. Iya. Asa boy masaon hamubaon pertobatan di ngolu ni ganup halak alana hita jolmaon dangadong na sempurna. Dangadong na sikop mangulahon pati kipe dangadong sikop hita. Mangulahon hata ni debatape dangadong sikop hita. Bahkan tu yana kota pe hita olodo si pata bari ting-tingon ya kan? Iya. Olodo holan na remengon hita dungo dope pagi-pagi dope nggak ribut iya molo ta inventarisasi noeng di ngolutau aka aha si ubauta pasti godang pasti iya jadi na parjolo sahali asaboi jupang hamubau ni kita melihat manada isedo hita bohado pabahenata bohado pangalahota sadarion salilingon jala bohado pakatayota salilingon monggo sojolo tabereng do dirita itor halak itor tabereng ya kita ini masih menganggap bahwa kita yang benar saya tarajuma hita do nasitong halahado holan akan mengulahon na salah gitu jadi parjolo do suliki tata dirita parjolo do berengot ta dirita jala kita sadar bah nasalah tutu nakiningan etuk songonot do hataku tu ibana asalah bah dina sadar may bana pabawa hatanay nga salah akhirna lao may bana tu si manopot dah maaf dah memang songoniro si patah hitaw jolmaon ina kan asing do hataku nakingan unang haciram dah maaf mau dah ina karena dia udah sadari itu songoniro nang ni aka pangalaho perbuatan ciganupari di ngolutan manang tuisepe ya kita sadari oh masalah nakimbah pampai nakim iya sebelum ada pengenalan diri sebelum ada pengenalan akan kesalahan sebelum ada pengenalan kita akan dosa-dosa yang kita lakukan mustahil ada pertobatan alai molonu nga tatada isedo dirita dia dopan di debata isedo hita dia dopan di dongan isedo hita dia dopan di keluarga barulah aduh nggak salah HP itu jadi itopot mai nang tutuhani pe ramai bana tutuhani manol soli mai bana tu adopan ni Tuhan asa Tuhani pe diampuni mak aka hasalaan jadi unang mencari kambing hitam huai songonon alan siya matahe gabi songonon naon nina ka iya ayo lo do songoni ay nang bangsa Israel kon na diturpukon naka iya alani halak Galilea na didurusan si latus mudarna upay namang ninona tu hamun daong nina Tuhan ido ka ala nina sa puluy na mate ditipa di Siloami upay na songonon hamu daong halalami alay muba mahamu ang hamu mago do molodang muba nina Tuhan jadi unak say alani halak gabi songonon taay ya kan alani halak gabi songonon pardang laku jangan kita mencari kambing hitam jangan menyalahkan orang lain gitu. Kita lihatlah apa yang kita lakukan. Ya. Jadi bolo masa pia kana masa tu hita
Ya, di zaman perjanjian lama pada Nairobi molo susah halak manang marsahit sada halak itu selalu dihubungkan tu dosa. Iya, jadi Roma nama mereng ulun metur menghakimi itu. Ala ni dosa do ban marsahit to nina. Ya, songo si Job na mago sude hamorauna mate anakonna ibana pe marsahit ahamari dokon. Ali-ali na sa diri ilului do haba dosa di si Job pun. Uben na songoni godang akaparukilo ni beruntun. Dang. Ali lului hasala anda dosa na dang adong yan alayalan yan. Alai mandi pemahaman di pada Nairobi molo mardosa molo susah pesada halak ala ni dosa na do ini na do ay memang adong doi merlamposuk di hilala hasik di hilala ya ada aja karena perbuatannya sendiri gabeh masahi ibana alai dang sude nasa sahit ala ni dosa alai adong ko ala ni pangalahon sa diri godang do na susah waeng doho aka urak-urak sarak ni na di otak na pe sega ala niaha hola na mergem nuang ka danakta on maparukilo ni natoras nuang na borat di Adobe mama tutu nga online do sekolah kan anggo so itiyo be happy nuang dang tenang benguluna dang tenang nga akhira na so wah dang binoto be buah pakilalaan ya ka danakta molo dang itiyo be HP godanggo marsahit alanyon adong do na sape dang goy modom adong do na sape bah dang binoto be nga error be kan ala ni pabainan na sandiri do ini yan jadi sudi nasa sahit dang ala ni dosana ala ni adong sakap ni debata ala ni do di pada Nairobi adong masahala na manukut Tuhan Yesus ay salah ni sedo Tuhan ala ni dosa ni sedon ubay na marsahit ala ni dosa ni opung na do ala ni dosa ni natoras na do manang ala ni dosa na sa diri dong ala yahaman di dok Tuhan Yesus lausiman nang meneluruskan aka pemahaman ala Yahudi pemahaman ditagan pada Nairobi dang ala ni dosa ni marangise dang ala ni dosa ni natoras nai dang ala ni dosa ni opung nai dang ala ni dosa ni banai alai adong sakka ni debata nang patuduhonon na disi ima alai boy do mangisabut dosa ni ama rodi tu pinopar patuluhon tu pinopar paubaton nina kan molodang ro tu Tuhani dang adong marhamuba boy do manginoni dosa ni opung na rodi sudut patuluhon rodi sudut paubaton tak surat di agenda di HKBP dalam isaha ko situ di dia kan namar sogo ni roha diaw nina alai molo rodo hita tu Tuhani manopoti manangaha penataulan na salelengon mulai masa mudata molo adong do akahasalaata adong dosata isi rohita roh Tuhani dan jujuron nei Tuhan itu tidak akan memperhitungkan berapa banyak berapa besar dosa yang pernah kita lakukan ketika kita datang kepada Tuhan menyesali madok tu Tuhani saya sama dosa nami Tuhan saya saon na dui saya saon na aido tahapur siya Tuhan debata na tahapur siya do na tasobay debata parholong roha alay debata na lebat tarimas di mana tentu akan na soolo ro di mana manesa tarimas do yan no di sadati itu halak na siya holan menganggap diri na si tong holan na madok halakad do na salah na kurang gitu iya hamu akadongan sahapur siya banyak yang kita mau rubah dalam hidup kita ala na ulo do hitana ura-ura menghakimion adong ko holan alani informasi na dibegesian sahada halak dia tidak melihat kejadian itu dia tidak pernah mendengar kejadian itu alai holan ibege do berita sejolma itu dianggap satu kebenaran dan orang lain disalahkan olo do songoni hita jolma nanti jadi jangan kita memonis apalagi menghakimi seseorang hanya mendengarkan cerita orang lain. Mari kalaupun ada informasi atau cerita yang kita dengar, mari dulu kita tampung aja. Kita tampungi, baru kita selidiki kebenaran yang sebenarnya. Jangan langsung memonis si A itu.
menyalahkan si AA itu hanya menurut perkataan orang lain. Odo tong nama bedolo sehingga persauran. Itu, mabay sehingga ng akapungan-punguan. Ya. Jadi molo tung pe adong salalengon di ngolutan na songoni, itu salah satu yang perlu kita rubah. Jangan cepat-cepat menghakimi, memonis halak hanya menurut apa kata orang. Selidiki joto. Dongani jo, baru tutu parohanyo, pangalahonyo. Iya. Itu. Jadi manadahalak pe dang hatok boy hita manadahalak. Ya. Bagariau hampir 5 tahun lebih di son. Saya belum mengenal baholan bohina mergana. Itu kan. Hutada, anak kona piga. Iya. Angko sasitona pribadi kita masing-masing siapa yang tahu? Isi nama boto rohata saluhuna. Ya, Tuhan itu nama boto boharo hatta. Bamolo uli manis pe pakatayo muna. Hanya Tuhan yang tahu apakah semansi itu hatinya. Kayak pura-puraan juga bersandiwara. Molo adong pehita olo bersandiwara berpura-pura di ngolutau. Itu juga salah satu yang perlu kita rubah. Unang go molo padopak-dopak. So ina matabo na maniseiba menegoriba, ya kan? Alai binege berida di luar, dipudi diba, di hata-hata itu iba, di parwa-roa itu iba. Apa artinya itu? Ya, itu kepura-puraan. Ya. Tuhan itu nama boto boha roha isi ni rohata. Saya niri pun nga uli rohana, las roha. Hape bah, idea do kalau si palesem do ina roha mamusengkan. Iya. Saya donggo hita jol mau na sungoni hati. Alai mo lisod dang adong beraya teh. Iya sias do rohana songo dia rohana ido na tarida teh. Di bona indah sudah ido. Iya. Jadi molo saita rimang-rimangi dos jala saita sulikiti do akapar ngoluo tao nakamanga kainang. Jala sadar kita siapa kita, ya apa yang telah kita perbuat, gak ada kita yang layak. Dang adong na pantas kita, ya dopan di debata. Iya, dang adong. Porlu jala godang gua akan yang sirubau. Saya juga ya banyak yang akan saya rubah dalam hidupku. Marado punya nakun pe, mulu diturgogo suara ya kan? Mulu dang hitang ngihon kan? Lu turgogo suara. Mama marah ina, bukan marah, tapi kenapa kuat suara mama ina? Ya kalian dipanggil 2-3 kali nggak mau nyaku, nggak mau jawab. Ya suara mama kuat. Jadi mulu nu ngagogo suara kudok kodo namuruk. Tapi na subidege do ditangi hoka. Dang namuruk kau, nagogo memang suaraku songoni do ni ngomaka. Ya jangan teriak-teriak lah ina. Jadi matoka. Ya. Songoni mah godang go aka sirubao. Jadi olo do hita menutut holan anak kotauman yang na petuduhan perubahan sementara kita enggak. Jadi anak kon tunatoras pe di zaman sonari nggak berbeda. Unang beseta dok ya hamin na joloi songonon. Dah dang zaman na bedo kono tu dana kinwai. Itu kan penderitaan mama nina dok. Iya. Jadi maunya mama kami seperti mama pada zaman dulu ina. Dang laku bi. Pengalamatan na joloi tu dana dok kono dang laku bi. Itu. Jadi sang ni pehita kama kainang marah ada dana pion bergumulata do sonari di masa pandemion kan agari dakolan anak di ruas anak di bibil prope ma Allah ajaran tagiling do pedo kono kan ido holan sila satu kira don ciu galau bersepeda melapor manio tukang bengkel sepeda na di jolin lapangan betil lo ibu apa pak itu anak ibu si kembar itu kencang-kencang itu naik sepeda udah kayak pembalap ikungan juga kok gitu. Kalau mabigi berita na ipijantungan na. Maki ako ma. Ima hita na toras kan gudang do. Jadi mau hudokon gak boleh naik sepeda, masalah. Apa itu sepeda na? Bosan di rumah ni na kan. Main HP gak boleh, main sepeda gak boleh. Itu gak boleh. Bosan di rumah, ngain dan pion. Jadi mau hado mengatasi ningung makan. Dan mungkin larangan keluar marmeang. Jadi olo do hita sitor saya salah anak kau tahu. Sementara hita tidak mencari solusi yang lain bagaimana gitu. Jadi dang hurai marsepeda. Alai solusinya nang buat ahama. Setiap keluar naik sepeda saya ikut mengawasi. Jangan kencangnya. Ya. Gak boleh lambat nih.
asal naik sepeda dang boy be hupaluas sekolah kali dah dua lau. Ngalau tu dia. Dia pernah bercerita, inang, mak, kami ke sana tadi naik sepeda. Melewati rumah amang pendeta. Kami diam-diam mak, biar enggak ketahuan. Ini kan, nanti kami dilihat disuruh pulang. Ini mah. Kayak aku, sedia mau hubungan tenang saha ni nang tujuh jabu ni amang situasi obing. Masih sepeda keliling, saha tu neng babakana. Ima pergumulata. Dia mau bebas. Ima keinginan ni anak pun neng. Hidupnya mau hidup bebas. Aleba mahita lau mangulur-uluri. Dang pitor dikekang, dang pitor keras, dang boy. Iya dak anak nuai. Semakin keras kita, anak-anak bisa, dia makin keras juga. Jadi tarik ulur lah, tarik ulur. Gitu. Dan kalau anak petai tak harap pun ada perubahan. Kita juga orang tua. Mari kita pelajari, kita pahami dan kita mengerti anak kita. Jangan hanya kita berharap anak itu harus mengerti kita, harus patuh kepada kita. Odo mabain adong tong. Susah mak di tongani bagas kan. Jadi molo manghiuton turpukot do hamu akama akainang kesempatan partikian Tuhan itu selalu memberikan kesempatan kepada kita untuk datang kepadanya. Bahkan di dokodo di baido sada upama di sono. Si ula porla anggurna nunga pola tolu tahun auro mangalului parbue ni hau arao laso Jepang taba mai gina kan. Pola magopo tanui baheno. Alai Roma na mangula porlaki di dokon ma. Tuan nami loas ma di sisa tahun. Iya. Loas ma di sisa tahun asa sanga hupakur hubaliang bonana mabahen napa tusi. Jadi napi tori pamate akan nasoolo oro tutuhani nasoolo bertubati. Jala Tuhan itu sendiri juga tidak menginginkan kematian orang jahat itu. Tapi yang diinginkan oleh Tuhan adalah pertobatan. Mula tuibana asa mangolu. Jadi mulu tadalani pe partikia sisonari ini tiki parasian ala asido pe rohani Tuhani midahita. Ala asido pe rohani Tuhani. Jadi udah tadok ketulan aku tay mulu jugul pe dang marna jorah, dang marna olo mubah. Mati maho, jangan. Wah, mulu ternawi bahwa menyesal kita. Perkataan itu adalah doa. Adongo yang lidah pahit dan nakan. Molo dokon bui tergabe kenyataan. Jadi molo muru pehita unang sampai haruar kata-kata yang mengutuk. Ali tetaplah kata-kata pengharapan tadok. Tua kadong atape. Tapi malu mesi, lomona mesi, mulu mago ini bana ya mago. Jangan. Ya, Tuhan masih memberikan kesempatan. Loas majoisi unang tabah nina. Hu pakurpe, hu paiaspe, hu maliang bonanai, hu baepe napa? Napa ini tano, alai jenisnya nanapu. Oh iya, ido napa? Tano doi, alai jenis ni tano on, ya napu mai ibana. Jadi molo nung alai paias so dipadenggan berharap merparbue. Tahun nai, setahun nai molo hupaima, dangadong perbuena. Iya, tabaon mah. Ya kalau memang pada waktu Tuhan udah datang, jangan metik kita untuk bertobat. Melonu ngaro tiki ni Tuhan. Iya. Jadi tiki napi nasaha ni Tuhan itu hita. Nasaha tu sadario, jala tu aka ari na mangihut ima tiki parasian, di paima ima Tuhan di dope. Asawolo hita rotu ibana. Aka ahna boy si ubota. Marilah kita rubah ka mga kaina. Pasti dah ngadong na sempurna, di ngulu tau. Sudah, siang cara pakai Toyota, nasalelingom boha. Kalau masih ada yang mau kita rubah, marilah kita rubah. So sangat roh tikini Tuhani mangalap kita. Ayo juga kita boto tikini Tuhani roh mangalap kita diajar ningoluta. Nah, bahar so alapok maho. Jam 7 malam mulina. Ano na perjolo taulahon. Aku nang jo Tuhan. Ay dang mapahopo do piaw, kan? Dang mangol do pianako. Daw. Molong aku jo berangam na boy manudari na kan. Dang masisia do piaw do edaku na kan. Lang majo manopo edaku asa masisi sado sa kami. Ya pasti itu yang kita pikirkan. Molo taboto do
Hari ni Tuhan ni mangalap hita diajang ni nguluta. Aw natundang taboto kan? Songon panakko, haroro ni panakko borngido. Haroro ni Tuhan ni nang mangalap hita diajang ni nguluta. Jadi mulo mate do hita di bagasan hado saon. Ba ujung nanon hamagoan do. Dang hangoluan ni. Alani do setiap hari kaina. Masih banyak yang perlu kita rubah dalam hidup ini. Marilah kita mulai dari sekarang. Step by step, ya kan? Asa akan naman hamubao ni roha dang magong alay di iba namang hanguluan nasa leleng na. Jala dihita do hanguluan ni. Porsea mahita. Jala akan na porsea tarida do siyan nguluna si ganupari maradopon dongan na maradopon ng Tuhani margogo mahita laho patupahon na dumenggan na umuli museng dito nga tonga ni ngulutaw. Amen. Martangyang mahita. Mauliati maali di bata Jehovah di sobahon rohanami itu adopanu. Huhilala hami do Tuhan balga di holong ni roham di hami jolma pardosaon. Molo husulikit hami diri nami jalanunga husadari hami isi do hami di adopanmu Tuhan. Tung nasotama do hami yanakonmu sisianmu. Namadok hami porsea tuho Tuhan alay dingulu nami si ganupari godanggo aka naso hobartulomo ni roham nang dia kapakatayon nami nang dia kapangulaon nami olodo mabain dosa kami jala boylam talpe hami madabu tu aka ulaon na humurang alani do Tuhan tiki partikian na pinasahamu tu hami tiki parasia do bice tiki parasia non roma hami tadopanmu asa unang mga inona rimasmu tu hami Tuhan dang jujurommu dosa nami molo roh hami tadopanmu laho mangido hasesaan ni dosay jala parguguammu do hami boy hami nang manesa dosa niya kadongan na mardosa tu hami lamhu patuduho kami mahadukon nami tuho Tuhan marhite parsauran nami marado pondongan nami gabe si bayan las ni roha si bayan dami mahami gabe pasu-pasu mahami Tuhan nang diaka pakatayon ng pangulaon si ganupari pargogoy hami Tuhan akan na tua-tua na toras tua kanakon nami ala olo do hami marukil pangalahon ni anakon di partikian non Tuhan say lehon mali hami hasabaron asa toktong di bagasan hasabaron hami lahu mangajar-ajar yanakon nami ala huhirim hami do yanakon nami ipe marhamubaw hami pe marhamubaw asa dapo halwaw dang tuha magoan hami saluna Tuhan paso-paso mahuriam hakabepe bonang indaw sude ruas ni huriam nang sude parhalado sa roha sa pikiran mahami dinalaho patupahon aka program di tahun 2022 aka ruas ni huriam na di bagasan parsahiton hubuak kami marhite tangiang nami Tuhan asa paso-paso ma ima ina nami inang nyonya si tohang borusiahan sahit gula sahat tu partikian non Tuhan ina nami yung di bagasan perawatan dope dang boy memardalan ala ni panahiti tungho mali Tuhan na madaw ni jama ma pamatang ni nanamyon akabugang na adong di pa na si majojak na ala ni sahiti ho mali Tuhan na pamalupot alas yan ho dumual ni hamamalum na haipaso ni pasahat may hobar tutikim ali Tuhan so ngunido ng ama nami si hombing boru panjahitan bopung jay nandoli pemulihan di bagas na sida amang pesinambela boru na inggolan pemulihan di bagas na nyonya hutapea boru siahaan dirawat di rumah sakit Permata Hijau nyonya manulang bolu marbun dirawat di rumah sakit mitra keluarga alani kanker payudara Tuhan asiroham Tuhan mangida ina nami inang boru marbunon pos dorohan nami Tuhan sahit na posadon molo didok sahit kanker alay dangadong nasa terpatupa ho Tuhan ido nang pos niruhan nami masarikot do pena namyon itong hatongan ni keluarga na tuyanakon na Tuhan unang pasobo anakon na nodang marina Tuhan alani lehon mahahipason hamamalom nang umur na gajang di inang nami buru marbun song-songon nido amang manulang pargugoy Tuhan toktong makirim di hamamalom ng hahipason si pasahatom di na namyon nang sude keluarga Tuhan nang hamsa luhu na manangyakon ina namyon tangihon ma Tuhan uloy mahobar tulomo ni roham
Songonido ng amang Jesi Ombing baru panjaitan pemulihan di bagas na pasu-pasu ma Tuhan. Ale Tuhan molo tungadong go perwas ni Huriam na so terdaftar di tiktingon akan na di bagasan persahiton nang nasida pe hutangnya ko kami Tuhan. Ho male Tuhan na mangalehon hagugoon di nasida hahipason ng hamamalom. Asa di bagasan hahipasok kami saluna ruas ni Huriam hakapibo ng indaw. Nalaho madala ni hari-hari si pasahaton mudope. Tuhan, huwag kami ditangiang nami ruas ni Huriam. Aka na marulang tahun hatutubo, ulang tahun hot ripe. Mahite umur na lam taba na pinasupasum Tuhan di ngoluna nang ni keluarga na, tabaan mudo nang ragam ni pasu-pasu pardagingon nang partodion, jala toktong mamardameson ng keluarga ni ruas ni Huriami. Aled di bata di bagasan sadaryon marsugo sa ro di saling leleng na hupasahat tami masadok ngulunami daging nang tod dinami homa na mga ramoti mamasumaso kami disude partikian nang disude inganan hupasahat tami matangian nami wala ni bagasan guan ni anak mo Tuhan Jesus Kristus martangia kami tuho. Amin.